Azul merra fell-awen. Ass-agi tella yiwet teqsiṭ ɣef tlawin di taddart, mi ara mlilent, d acu ttmeslayent, d acu i tent-yessawaḍen armi ttruḥunt ar iderwicen neɣ ar lecyax n lǧameɛ. Dagi aṭas n yergazen i yessawḍen tilawin-nsen armi ttruḥunt ar lecyax n lǧameɛ neɣ ar iderwicen, bac ad xedment iḥeckulen. Donc, irgazen ilaq ad ḥadren tilawin-nsen, ad akin ciṭuḥ deg wayen i xeddmen. Tigi rebɛa tlawin-agi mlalent, imi leḥḥunt ar tala, mlalent deg ubrid. Mlalent snat timezwura, tluɛa-tt. A labas, ur kem-yuɣ wara? Tenna-yas labas, s teɣzi leɛmer-im. S teɣzi leɛmer-im ula d kemm, ad am-iḥrez Rebbi arraw-im. Yak ça va a weltma? Gerrzeɣ. Ah, negḥi. Wellah ar rwiɣ tid yuran. Acu kem-yuɣen akkagi? A susem kan, ɛewqeɣ amek ara s-xedmeɣ i wergaz-agi. Ayen, d acu, iwet-ikem neɣ? Tenna-yas xaṭi. Deg mi ara d-iffeɣ i lxedma, akken ara yels lqecc-is, d tazzla ar lqahwa ar diminu. Ur d-ittnejmaɛ ara alamma teɣleq lqahwa. Wellah ara am-d-iniɣ a weltma, arraw-is ad ctaqen ad t-walin. Ula deg yiḍ mi ara yeṭṭes, ad tesleḍ kan yettɛeggiḍ double six, double blanc. Yeɛni, ur neẓri amek ara s-nexdem. Ah, lḥif-im a weltma. Ah, lḥif-im, kemmini meqqar yettɛeggiḍ double blanc. Wama nekkini, ayen i kemmini, amek? A nekk yesserwa-yi tiɣrit, kul ass yekkat-iyi. Eh, maɛlic a weltma, ṣber. Ṣber, puisque tesɛiḍ arraw-im yid-s, amek ara txedmeḍ? Nekkini xaṭi, jamais yewwet-iyi. Meɛna kemmini meqqar atan deg uxxam. Ahwu, ha lukan ad afeɣ ad itteffeɣ ciṭuḥ akka lqahwa ad ilɛeb diminu axir. Yezga iɛuss-iyi. Yezga iɛuss-iyi. Ma ffɣeɣ ɣer weqwar ayen yetbeɛ. Tura akkagi leḥḥuɣ ɣer tala, ssura d-ittxezzir, itbeɛ-iyi-d s tiṭ. Ibeddi-agi beddeɣ yid-m, ahat ad ččeɣ tiɣrit fell-as. Yeskerh-iyi ddunit-iw. Yesserwa-yi-tent. Kul ass qqareɣ-as ad bruɣ, lameɛna a yelli teẓriḍ f laǧal n warraw-iw, taḍsa medden ad nettḥezzib. A mselxir fell-akent, attan tewweḍ-d tis tlata-nni. A mselxir a weltma, amek tettiliḍ? Acu akka tettqeṣṣiremt wway gar-akent? Ma d lbaḍna, ad kemmleɣ ad ruḥeɣ. Ala, ala, aql-aɣ nettqeṣṣir kan ɣef lehmum-nneɣ. I kemmini, ça va, labas? A labas. Aql-aɣ nruḥ ad d-nagem ciṭuḥ n waman. D acu akka ɛni yeḍran akka? Ala, nhedder kan ɣef yergazen-nteɣ. Tenna-yas ahwu. Ahwu, ahwu. A nekkini, ay yesserwa-yi tid yuran. A wi m-yeḥkan. Ay yenɣa-yi ssekran. Kul ass d tissit. Mi d-yewweḍ s axxam, rniɣ iriran. Kul ass d iriran. Mi yečča seksu neɣ acu d-isett akkagi. Neɣ s anwa ɣur yettruḥu, ceccen-as-d s acu s-ččen. Mi d-yewweḍ s axxam ad yettarra. Ad medden i t-id-ittawin s axxam. U yerna lukan ad kent-id-iniɣ, a lɛar tabaɛen-t-id di lɣaci ɣef iṣurdiyen. A ziɣ yetterḍal-d iṣurdiyen, ittess-iten. Nekk ur ɛlimeɣ. Acu kan, tella yemma, tettaɣ ciṭuḥ upunsyu-nni. Wamma wellah ma ẓriɣ amek ara nexdem. Rniɣ rregmat. Rniɣ rregmat. Attan tewweḍ tis rebɛa. Ah, sliɣ-akent-id, sliɣ-akent-id. A ziɣen kif kif-aɣ akk. Yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Akka. A nekkini, ay zga d taẓallit. A nexdem ur ixeddem ara. Mi s-nniɣ ruḥ ad txedmeḍ, ad d-yini, ay wacu ara xedmeɣ? Lmektub-iw ad t-id-yefk Ṛebbi. Ay kullec yura di twenza. Ay argaz ruḥ ad txedmeḍ, aql-aɣ deg yir lḥala, atan sɛan akk ixxamen bnan akk, kuni mazal-aɣ deg uxxam n wejḍar. Yezga, yezga, yezga d taẓallit, yezga lǧameɛ, yerna yettḥawat ula d nekk ilaq ad ẓalleɣ. Nniɣ-as nekk ur sɛiɣ ara lweqt. Xemsa iberdan-nni ad ttẓallaɣ, ad ruḥ ad neqceɣ ciṭuḥ aqwir. Kul yiwen anda t-yuɣ. Nniɣ-am, kan ad kent-iniɣ. Atan yella dderwic-nni, Ɛli n At Ɛli. Lɛar aṭas i yedwa deg yergazen akkagi. Ruḥeɣ nekk ar ɣur-s. Ruḥeɣ, yefka-yi-d kra iɛeqqaren akkenni, lɛar yakti ar kif kif. Ayen ur yi-d-tenniḍ ara ad dduɣ ula d nekk? Ahamt kan yiwwas ad nruḥemt akk ɣef tikkelt. Yiwwas kan xedment tarbaɛt, ruḥent. Ta yefka-yas-d jjaj i urgaz-is, ta yefka-yas-d ajellaḍ n umqerqur, ta yefka-yas-d seksu i luxart, ta isusef-as-d ar teqraɛt, isusfan n ccix, ah, ar teqraɛt. Aseggas après uɣalent akk d tigujilin, immut akk yergazen-nsent, uɣalent akk d tuǧǧal. Irgazen akk mmuten. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d tagi d tamɛict n tmurt taqbaylit.